Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 10 tarík Ogost 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde Rohingyar wafesir mutallek Bangladec edde Malaysiar torfóttu aijja 10 taríkor din ekkán elannama jari goijjé. Elannama híyan Bangladecor Daily Star Media edde ar ICN or mediattú publish gorí diyé. Foila cúrut hoódde, Malaysia edde Bangladece Rohingyar mamalar uore Rohingyar hál sar, Bormat Rohingya ókkol wafes zai faribár toiyari yíanor mutallek Dhaka edde Malaysiaye ekkán elannama jari goijjé dé. Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkolor bútottu 5000 foijjonto Rohingya ókkol Bormat wafes dibo dé híyanor mazé Bormar hókumote híyanoré razi zahér gorí baade ehón ICN or mazé beggúnottú aró bodda masala ziyán Rohingya ókkol Malaysiat asé dé yían, yíanor uore Malaysiar raza Anwar Ibrahime goto 29 tarík Julair din yíanoré zahér gorí baade ehón foijjonto bodda ekkán masala óigiyoi goi. Kuala Lumpure lagatar kucíc gorédde Bormar hókumote mamala yíanor uore kanuni tor uore ekkán muaheda óibolla ar hotábattára loiyaré Rohingya ókkol wafes zai faribó dé yían kanuni háisiyot hísafe bodda ekkán masala yíanoré ehón aijjó kiliyar nógoré dé yían hoiyé. Aró zaibo dé Rohingya ókkoloré kanuni tor uore zetodilla buniyadi hók ókkol asé dé asé, iín beggúlun dibo dé, iín beggúlun faibo dé héndilla yíanor garanti ki asé? Aró iínor garanti hone dibo dé? Masala Rohingya ókkol wafes zon yían no. Masala óilde Rohingya ókkol wafes zaiyaré nizor hók loiyaré hefazotor sáñte ar buniyadi tamam cízor uore Rohingya ókkol tái faron yían óilde Rohingyar hál. Hétolla foila zorurot óilde Bormaye hálat iín foida goijjé né, ar endilla hálotor uore Rohingya ókkol zai faribó né, ar zaiyaré tái faribó né, yían óilde mein hotá. Héçe aró sowal asé dé, bicí deri lóti óilde Rohingya ókkoloré Bormar decóitta no hoiyaré zai zulum gorér, ehóno Bormar decóitta óilde híyanor garanti ki asé? Rohingya ókkolor uore zulumor mamala yían zetará foida goijjé, hítara zodi hótom nógoré dé óile honóttor mazé hótom noóibo. Ar Rohingyar mamala hál goríbolla Bormattú cúru gorá foribó, ze Bormaye Rohingya ókkoloré nizor decóitta inkar goijjá ar tamam hókuk ar buniyadi cíz azadi iínottú mahárum raikké. Hétolla honó garanti zomanot sára Rohingyar wafesir mamala honóttot kamiyab noóibo dé yíanoré hoiyé. Aró Bangladece Malaysiaye saádde Rohingyar mamala ekkuare gujjattú hótom on, yar baade Rohingya ókkol wafes nizor wotonot zai faron. Edduror mazé aijja di háilla aramot aá foribó dé, ar Bormat ehóno soledde Arkanot mamala iín loiyaré. Aró ze ze dec ókkolor mazé Rohingya ókkol asé, e dec iíne zorur saádde héçe cánti aman aibólla, ar dec duniyar UN or garanti ekkán táibolla, ar hás gorí modot sodot loi Rohingya ókkol ódode dukkót tái zaibogói mamala gujjattú hál noódde óile. Héndilla Malaysiaye 2021 lóti ehón foijjonto takriban 1000 foijjonto Bormar decóitta ókkoloré wafes diyé. Malaysiar kanun kuthor faisala loiyaré yar baade yó dóráre ruki félaiyé, kiyólla manúic ókkolor uore zulum ódde ar UNHCR dec duniyar UN or kanun mutabek, insani hók mutabek, hétolla ehón foijjonto Malaysiat asé dé Rohingya ókkololla buliyaré zetodilla insani hókkor dhái ókkol asé ar Rohingyar tonzim ókkol asé, iíne yó mamalaré rukíbolla buliyaré Malaysiar hókumotoré afil gorér ar Malaysiar hókumote yó yíanor uore rasta tuar. Hétolla Malaysia ar Bangladece yó zobordosti Rohingya ókkoloré wafes di nofarér, yían ekkán dec duniyar kanunor hélaf ar insani hókkor kanunor hélaf, yíanolla buliyaré. Aró híyattu aró bicí hótara de ehóno Bormar mazé hás gorí Arkanor mazé military council adde Mog bagir dormiyanor mazé zaga zaga larái ókkol soledde asé foittó din. Yar baade Arkanot beci issá zaga yó ehón Mog bagir átor mazé kobza goijjá. Ar hodún town ókkolor mazé foittó din larái. ar insáni hókkor kanun mutabek héçe yó zobordostí Ruáingga ókkolóre háwala gorí don honókkan goittí muckil ói giyói, hálot betor nóti. Étolla bóli wafes zaibou de Ruáingga ókkolór honó hefazotor garanti héçe yó nái, ar ehón zobordostí héçe diyó feçai nofarér, hálot bicí hóraf de yíanoré zahér goijjé dé. Ar 2017 mazé 13 lak foijjonto Ruáingga ókkole ziín Bangladecór mazé aiccé, híinor hálot aijja 9 bosór lóti ói giyói, dinottú dine eçé yó hóraf ór. Yíanolla dec duniyar modot óti tamám cisor mazé homi aái baade yó Bangladece manúic híinoré raikkíyo ar rakíbolla bóliyaré kucíc ó gorér, ar zetorilla emdad zorurot asé iínor kucíc gorí baade manúic ókkolóre ódode hefazot ó gorér. Yár baade yó saádde Ruáingga ókkolór ze honó woktor mazé wafes hefazotor saáñte nizor hók loi ar garantir saáñte zai fare de híanor intizaror mazé kucícot asé de yían hoiyé. Yíanolla mosala yían noó de Arkanottú aiccé de Ruáingga ókkol arekbar Arkanot zoongói yían bicí asán, mogor mosala óiye de Arkanot zaiyaré tái fara yían, yíanor uore lamba thaim foijjonto hefazot, garanti ar hók iín beggúlun ói fare de súrotor uore Ruáingga ókkolór wafesir za mumkin asé de. Mamela yían ICNor 33 baror mitinor mazé Manilar mazé Bangladecór Foreign Minister Daktor Holilur Rahmane keliyar gorí hoiyé de yíanoré yó hoiyé. Ar ehón foijjonto Ruáinggar wafesir mamelar mazé eddúror hálot foida noó de, ziín Ruáingga ókkol nizor wotonot zai fare de, ar zaiyaré tái fare de, endilla siyasi hálotor zorurot asé de hían ehóno foida noó. Yíanor mazé mein corot óiye de, mamela yíanoré foida goijjé de Bormaye, étolla Bormattú hál gorónor mazé bicí zorurot asé, ar zetodin foijjonto Bormar hókumote yíanor uore garanti nólo ar garanti nóde, hétodin foijjonto Ruáinggar wafesir mamela kamiyab óibo de hían dahá nozadde yíanoré hoiyé. Ar Malaysiaye yó héndilla saádde yíanoré hoiyé. Ar ICNor zimma ziyán asé yíano ehón foijjonto mukammal tor uore endilla safarati kamiyabi Ruáingga ókkol wafes zaiyaré tái faribó de hían ICNor zeddúr hók asé héddúr ICNottú yó garanti diya foribó. Ar ehón foijjonto Ruáinggar hókkor uore Ruáinggar garanti ar Ruáinggar mamela zetún foijjonto ekkán mukammal tor uore sairó dhákottú mozbut noó, etún foijjonto Ruáinggar mamela hál óiye hoi hoi nofaribó. Toóitta zodi óiye de óileyo ódode agor dóilla Ruáingga ókkol dukkót perecanir mazé tái zaibogói, yían nosaádde yíanoré hoiyé. Motolob, elannama artikelor mazé aró bicí hotá ókkol hoiyé de asé. Ehón foijjonto eddúr dahá zadde Bangladecór gobormente hás gorí Raza Tarikur Rahmane 90 dinor bútore Ruáinggar wafesir mamelalla bóliyaré ekkán mustakil hál niyalaibólla uggúa komiti baindé, ar ítara ehón foijjonto eddúr lotfar ar Malaysiar mazé 5000 foijjonto Bormat Ruáingga ókkol dibo hoiyé de, Bormar loi hotá hoiyé de, iín beggúlonoré milai loi emarjensi Ruáinggar mamela hál goríbolla dec duniyai loi Bangladec, Malaysia loi kucíc gorédde yían ehóno nakam. Artikel ibáye yíanoré zahér goijjé, ar Ruáingga ókkole ziín corot corait ókkol diyé Ruáinggar siyasi polisi nomaindigi gorédde Bangladecót, ítara uán keliyar gorí diyé de Ruáingga ókkol wafes nizor decót zoon yían bodda hotá noó, yían ekkán eddinna ham, asanir sañte ói zagói, zeén aiccé héen zai faijjum. Mogor bodda ham óiye de zaiyaré tái fara, ziyánor modot dec duniyaittú, Bangladecóttu ar UNottú saidde, añára zaiyaré tái fari de hían gorí diya foredde tuáñrattú zoonnánor motolob noó, zoonnán añára asanir sañte zaiyó farir. Ziyánolla aijja 9 bosór, 10 bosór lotiyaré intizarot así, ar ziyánor fisóttu lak lak jan ókkol kurbani di fottí ekkán cis hótom gorí felaiyé asanir sañte. Dukkún bordac gorí baade yó zodi asanir sañte Ruáinggar mamela zodi aré monzakka hál gorédde óile, yíanor mazé añára honóttot razi nái, én hoi hoiyé de yíanor natija aijja. Ehón Malaysiar de Bangladece niyalaiyé de elannama yíanor hálot loiyaré eddilla hísafe yó dahá zar. Yárbaade ehón hás gorí Arkanot muktalif hissá ókkolor mazé beca beci Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé lorai ókkol soler. Héçe bútore Mogor fúañti Ittehadi dhái asé de, iíne yó taakotor sáñte Irawaddi elakar mazé endilla lorai ókkol soledde asé. Aijja yó hoyekkán tounor mazé fúañti militari kaunsilor jet pilin ókkol aá zaa gorér, uçá lama gorér ar zaga zaga zaiyaré gúra fira gorér. Hén thaimot aijja duijjar thaimor mazé yó Tondú elakar mazé hoyekkán foijjonto jet filen ókkol duñra dára gorédde yíano elakar lokal report zana giyé. Yárbaade doriyató ziín larair nebi ókkol asé, militari kaunsilor, híine yó aza ar duñra dára bicí gorér. Ehón hás gorí hé elaka ókkolor mazé ziín decóitta pablik ókkol asé, raitta yó dinotó gúm zai nofarér, ar 24 gónta moutor foñtót honnántu aái dháler ar honnántu aiyaré hotúnot hondila hálot hoói nofaré dé yíanolla yó decóitta ókkol becá-becí sintat asé dé yían hoiyé. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.